Дзӕуджыхъӕуы райдыдта национ культурӕты ӕппӕтадӕмон инклюзивон фестиваль «Алтын Майдан. Алания». Йӕ архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы равдыстытӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, этнографион ӕркастытӕ, цымыдисаг кӕфтытӕ, нывтӕ. Уымӕй уӕлдай инклюзивон педагогикӕйы наукон-практикон конференци. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сабиты хъомылады тыххӕй дзы ис райсӕн бӕлвырд зонындзинӕдтӕ. Мадзалы иу хай эпидемиологон уавӕры тыххӕй цӕуы онлайн хуызы, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Улан-Удэйӕ скъоладзаутӕ аргъӕутты хъайтарты бынаты. Архайджыты зонгӕ кӕнынц ӕппӕтадӕмон инклюзивон фестиваль «Алтын Майдан-имӕ», сӕ культурӕ ӕмӕ цардыуагимӕ. Ацы аивадон лаборатори фӕзынд Казаны. Йӕ сӕйраг нысан этникон ахастдзинӕдтӕ парахат кӕнын. Мадзал цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Майдан – это изначально… Алтын Майдан у, адӕм кӕрӕдзиимӕ кӕм ӕмбӕлынц, хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ ӕнӕмӕнг кӕдӕм ӕрбаздӕхынц, ахӕм бынат. Фӕндыди нӕ, цӕмӕй ацы дзырд баст уа, нӕ проект цы ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны, уыцы цинимӕ. Ӕмӕ кӕд пандемийӕйы аххосӕй мадзӕлтты ӕмбис цӕуы фӕсаууонмӕ хуызы, уӕддӕр уыцы уавӕртӕ нӕ бакъуылымпы кодтой нӕ бӕстӕйы алы регионты архайджыты. Не вгъау кӕнынц кӕрӕдзийӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Наукон-практикон конференцийы фӕлгӕты ныхас кӕнынц инклюзивон педагогикӕйы райрӕзты ахсджиаг фарстатыл. Безусловно, сейчас образование. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн тынг пайда у, цӕмӕй архайой ахуырадон процессты. Кӕфтытӕ, адӕмон сфӕлдыстад, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты райрӕзтӕн мадзӕлттӕ. Инклюзивон педагогикӕйы сӕйраг хӕс у сабиты гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Необходимо на сегодня работать. Мадзалмӕ ссыдтӕн ӕппӕт скъолаты дӕр коррекцион ӕмӕ райрӕзты блок саразыны темӕимӕ. Уыимӕ ма, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм скъолаты ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа алыхуызон специалисттӕ: дефектологтӕ, логопедтӕ, психологтӕ. Уӕдӕ хореографи, физкультурӕ ӕмӕ театр дӕр ӕнӕмӕнг ахсынц сывӕллӕтты райрӕзты ахсджиаг бынат. Фестиваль ахӕсдзӕн 29 октябрьмӕ. Архайджытӕн уыдзӕн хъӕздыг программӕ, дӕсныты равдыстытӕ, этникон ӕркӕстытӕ. Базонгӕ уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы аивдӕр бынӕттимӕ дӕр. Калоты Дзерассӕ, Калачиты Тимур, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.